Angasho ukuthi une-question kabi. Kufanele simeme indaba yokuhlala. Kufanele simeme indaba yokuhlala. Ngidlala ngami, yazi. Ukhuluma la. Uyena uMangwabe. Losele nami. Ya, ngenzela ukuthi ngizilokhuze. Ngine enye futhi ngoba sebekhulumile. Bani? 111. Ay, yazi. Hey. Awu madoda, Tshela umuntu.